Alhamdulillah, insya Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, nyang pat ka troh gurée ulôn tuan. Nyan peundai kondang. Nyan, tahormati sama-sama, alhamdulillah. Ya, nyan dai kondang, sama-sama i kamoe. Cuma ilôn gohlom kondang, mantong dangdut, gobnyan ka kondang. Ya, alhamdulillah, gurée geutanyoe Teungku Muksalmina. Dari Geumpang cit inoe. Ya, trép that hana meurumpok kamoe, alhamdulillah. Jroh langkah watée nyang mulia. Nyang ureuëng mulia trok simeutheun haba-haba laju, hana mupai. Tameulakée bak Allah. Keujeuet neukhém saban warna kamoe nyoe. Idroe na teuh. Nyan gohlom lôn jelaskan pakon nan ku putéh. Jadi inong dong ka meuri. Bro-bro akai nyoe. ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. المعظم اسما ومعنى عند الله والمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله، محمد رسول الله، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الهداة المستبصرين، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin, mi dan ayah, pengunjung dakwah yang berbahagia, banmandum jeuneh pujoe geutanyoe seurahkan keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon limpahan nikmat dan rahmat serta karunia-Nya, nyoe sabe-sabe keu geutanyoe nyang hantom peureunah putôh dari seumeunjak geutanyoe lahé keunoe u bumoe nyoe hingga sampoe troh bak malam nyang beubahgia nyoe, sabe-sabe dalam nikmat dan rahmat-Nya Allah. Beutasadari oleh geutanyoe hamba, nyang bahwa dub nan jai nikmat nyang ka lheueh neubri lé Allah, nyoe banmandum seucara cuma-cuma. Tiada di dalamnya unsur mita laba. Hana peureulée Allah Ta'ala neujak mita keuntungan inan. Hana peureulée lé Allah Ta'ala neulakée bayeue. Cuma, hanya saja oleh geutanyoe hamba berkewajibanlah untuk sabe-sabe bersyukur di ateueh nikmat nyang ka lheueh neubri oleh Allah. Ban ka tasadari bahwa itu adalah semua pemberian cuma-cuma, maka perbanyakkanlah syukur geutanyoe semata-mata hanya kepada-Nya, apakah lewat ucapan diiringi dengan perbuatan, lewat meningkatkan grafik atau nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin banyak kita bersyukur, semakin banyak pula limpahan dan karunia-Nya kepada kita. Sebagaimana dalam ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jangan pernah putus asa di ateueh rahmat Allah. Leubeh-leubeh kufur, tidak percaya dan tidak mengiktikadkan bahwa segala sesuatu datangnya hanya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet saleuem geutanyoe kirém dalam leumueng sidroe aneuk yatim nyang mulia neuh, yoh goh na lat batat kayée batée mulia, lahé neuh mulia, bahkan jeuet keu rahmat bansigom donya. Seuteulah nyan sampoe wafeuet, bahkan sampai 1400 sekian tahun yang lalu, sampai hari ini masih mulia dunia wal akhirah. Langét dan bumoe mulia beliau. Lahé neuh di teungoh kota Meukah, leubeh-leubeh dalam kalangan jahiliyah. Dub nan keumuliaan, tapi lahé di teungoh kafé, han jeuet keu kafé. Lahé di teungoh ureuëng munafék, tapi han jeuet keu ureuëng munafék. Sabab pakon? Donya akhirat neupeulindong oleh Allah. Beliau nakeuh kekasihnya Allah, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe geutanyoe meulakée, tameugadée, tameudoá bak Allah. Kiranya rahmat dan sejahtera-Nya selalu neuiringi kepada beliau, keluarganya, dan para sahabat-sahabatnya, dan juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, mutaqaddimin, mutaakhirin, dan juga mi dan ayah. Tameudoá cit bak Allah dengan berkah kemuliaan daripada Baginda Rasul dan penerus daripada beliau sampai kepada ulama-ulama nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe. Abu-abu nyang na bansigom Aceh, nyoe sabe-sabe lam doá geutanyoe bansa Aceh. Tameulakée bak Allah, abu-abu ulama-ulama geutanyoe beuneubri keuseuhatan dan keukuatan, sehingga ék lah neubimbéng geutanyoe keupada jalan atau iktikad nyang beunar di bawah payong tampông Ahlussunnah wal Jamaah. Takzim keuikraman lôn tuan bak malam nyang mulia nyoe, terutama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid geutanyoe. Selanjutnya kepada Teungku Imum Gampông atau Teungku Imum sekitar nyang ka trok keunoe, juga kepada perangkat-perangkat lainnya. Mulia geutanyoe bersama kepada Muspika Plus Kecamatan Geumpang, yaitu apakah Bapak Danramil atau yang mewakilinya, juga Bapak Kapolsek yang mewakilinya juga, dan serta Babinsa gampông geutanyoe. Tameulakée bak Allah, ureuëng nyoe nyang uroe malam bekerja untuk kemaslahatan masyarakat dan gampông, beuneubri peutunyok nyang timang oleh Allah, sehingga tidak menyalahi daripada peraturan-peraturan agama nyang ka lheueh neutetapkan, apakah daripada Al-Quran, Sunnah, qiyas, ijma, dan ijtihad para alim ulama, dan banmandum perangkat-perangkat nyoe nyang menyokong kegiatan-kegiatan hari-hari, baik dari tingkat kecamatan maupun tingkat gampông, nyoe beusabe-sabe dalam arahan ilmunya para alim ulama atau gurée-gurée nyang na di seputaran gampông geutanyoe nyang mulia raya nyoe. Selanjutnya, takzim keuikraman Mulia droeneuh ketua pemuda dan para pemuda yang bersusah payah sehingga terlaksananya acara yang lagée nyoe rupa. Tanpa adanya gagasan dari ketua pemuda, juga para pemuda pada umumnya, bak adat nyoe acara tidak akan terjadi seperti yang ka geutanyoe jalankan bak malam yang berbahagia nyoe. Ya, terima kasih. Beugigeh aneuk-aneuk muda, meunyoe ka neutem peugét acara nyang lagée nyoe rupa, berarti bak adat, insya Allah, para pemuda gampông nyoe ka seulamat akan agama 50 persen, karena masih mau mensyiarkan akan syiar-syiar Islam dalam gampông geutanyoe. Mantong jitem jitarék oleh keukuatan iman neuh, neupeugét peurayaan Maulid dan neupeugét tausiah berupa dakwah, menyambung daripada peringatan Maulid tersebut. Nyoe ka gét. Nyoe ka gét aneuk muda gampông geutanyoe. Cuma saboh peusan daripada lôn tuan ataupun saran. Jadi nyoe kon jak peurunoe peumuda inoe. Peukheun, seumoga nyoe beujeuet keu saboh reunungan, bukan hanya keupada peumuda inoe, dak jeuet keu banmandum peumuda Aceh. Jadi, meunyoe tingkat acara nyang lagée nyoe rupa ka neutem keurija, ka neutem beususah payah, baik moral atau material nyang ka lheueh neusumbangkan dalam acara-acara, peukheun peurayaan uroe-uroe besar Islam, di antaranya yang istimewa yaitu peugét peurayaan Maulid Nabi. Ka neutem, itu bagus. Cuma saran bacut, dak jeuet neutingkatkan lom, yaitu nilai atau kualitas ibadah. Jadi, han meumada ngon ata ék noe mantong. Nyoe ka tatem peugét nyang lagée nyoe rupa, ya, terutama sekali akhlak, robahlah akhlak geutanyoe pemuda-pemuda, ya, mangat meuri, mangat mencerminkan akhlak pemuda Aceh. Ya, empat, han saban, Teungku, han saban. Meunyoe cok pemuda i Jakarta ngon pemuda i Medan atau di provinsi lain selain daripada Aceh, nyan laén, han saban. Pemuda Aceh pada umumnya yaitu orang-orang yang terlahir daripada keturunan-keturunan orang-orang yang berakhlak mulia. Karena kesinambungan daripada keturunan Rasulullah, geutanyoe Aceh hana jiôh. Maka beumantap masalah akhlak yang utama sekali. Di antaranya, yang merupakan saran atau petuah daripada ulama tertua Aceh, yaitu Abu Tu di Blang Bladeh, atau Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud, sering dikenal dengan sebutan Abu Tumin di Bireuen. Beliau selalu neuyue suarakan, neuyue peuingat siat pemuda-pemuda Aceh, jangan mencontohi daripada perilaku atau peradaban akhlak daripada pemuda-pemuda di luar Aceh. Di antaranya, meunyoe na peukheun saboh-saboh bab atau permasalahan baik tingkat gampông, kecamatan, daerah atau sebagainya lam tingkat kabupaten ka, nyoe bék cok lagée contoh-contoh bak gob. Bak gob lagée Jakarta, bék na masalah demo. Beudôh peumuda jak demo nyan kon peurangui geutanyoe Aceh. Ha, nyoe peukheun peutuah dari Abu di Blang Bladeh, lôn tuan cuman penyambung lidah untuk menyampaikan di mana lôn tuan berdakwah. Supaya mangat meuri nyoe ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh na akhlak. Gét akhlak ureuëng Aceh, meuketurunan lagak. Nah, jadi kon peuganteung tanyoe nyang peukara-peukara demo. Adapun terdapat kejanggalan baik di tingkat daerah, kabupaten, kecamatan, ataupun tingkat gampông, na nyang janggal meunurot ulée geutanyoe kadang-kadang. Apakah dari sisi pemerintahan yang sudah dijalankan oleh keuchik lama atau keuchik baru, ya namanya keuchik, keuchik nyoe lôn peugah, sampai kiamat donya jeuet. Mi dan ayah neukalon. Sampai kiamat donya jeuet, yang namanya pemerintahan keuchik nyoe sabe salah bak mata ureuëng. Sabe-sabe salah. Beubeutôi that jeuet geupeugah, teutap na nyang peugah salah. Coba bayangkan teukeudi geupeubuet salah. Itanom keuchik teuh udeb. Maka jih sabe-sabe jadi bék tapubrat lé. Duek hék-hék jeuet keu peumimpin kon mudah-mudah. Watée takira ngon gaji han sisuai nyan. Hék nyang geupike keu geutanyoe nyan han sisuai. Nyang laén nyang keunong teunak meulikot. Nyan rata gampông umum jih nyan mandum meunan. Hana. Meuseu tanyoe saboh gampông nyang timang, saboh gampông pro ju beumeusi. Watée peuék phon pro nyan. Ha, lé nyan mulai ju, sagoe nyoe peugah hana paih, karena menyangkut ngon keuluwarga pulen. Keuluwarga pulen dah hana paih ngon po jih. Nyan tapi-tapi nyan. Jadi nyoe bék na lé. Peugah-peugah bak warong kupi. Nyoe beuneuteupeu umi dan ayah. Kalaupun ada di gampông geutanyoe, nyoe hana sah sapat. Dakwah Teungku Putéh hana teurimong sah. Ya, bék pike dia panitia dia peugah dakwah di troh Teungku neusah biu. Awak gampông hana bereh lé. Nyan hana teurimong Teungku Putéh. Kiban cit na kaset droe mobile tu. Ya, kaset-kaset panitia hana lagoe tu. Jadi hana sah-sah. Nah, ilôn ka lôn peugah kaset droe dan wajéb lôn sampaikan. Terutama sekali untuk menyelamatkan akhlakul karimah. Alhamdulillah, insya Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, nyang pat ka troh gurée ulôn tuan. Nyan peundai kondang. Nyan, tahormati sama-sama, alhamdulillah. Ya, nyan dai kondang, sama-sama kamoe. Cuma ilôn gohlom kondang, mantong dangdut, gobnyan ka kondang. Ya, alhamdulillah, gurée geutanyoe Teungku Muksalmina. Dari Geumpang cit inoe. Ya, trép that hana meurumpok kamoe, alhamdulillah. Jroh langkah watée nyang mulia. Nyang ureuëng mulia trok simeutheun haba-haba laju, hana mupai. Tameulakée bak Allah. Keujeuet leukem saban warna kamoe nyoe. Idroe na nyan gohlom lôn jelaskan pakon nan ku putéh. Jadi inong dong ka meuri. Eh, bro-bro akai nyoe. I kamoe ureuëng itam-itam nyoe neupeumulia lé Allah. Droeneuh anggab remeh that ureuëng itam. Singoh di Yaumil Mahsyar na geuteuk sigoe sapo nyan beutingat neuh. Sigoe-goe sapo geuhôi lé malaikat ubé na salah teut mandum. Nyan ka antri lé nyang keu droeneuh duek nyan antri hôi sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe. Nyang putéh-putéh si geutrom ju lam neuraka nyan. Sabab geukira ka lom teuk meukuphon, i kamoe ka lheueh teuk, han teuk lé. Jadi na keumuliaan neubri lé Allah maséng-maséng. Ya, muka ada kembali haba bunoe ilée. Nyan para pemuda merupakan saboh nasihat penting daripada alim ulama geutanyoe di Bireuen. Dak jeuet ulama, peukheun pemuda-pemuda geutanyoe meunyoe na permasalahan, yaitu ambillah dengan cara bermusyawarah. Ya, peugah bak tuha peuet atau bak tuha lapan, nyoe bagi kamoe sang han cocok, maka tempuh rot jalur musyawarah. Jak meunasah peugah beutôi-beutôi. Hana peureulée takaru-karu, hana peureulée. Ha? Nyang peurtama ilée, nyang aneuk muda. Ya, ban bék karu. Peugah nyang gét-gét, nyang kira-kira kureueng meukeunong, tinggalkan. Oh, nyoe jeuet tapeurbaiki, perbaiki. Jadi keluar daripada permasalahan supaya mangat terwujud. Apapun tujuan geutanyoe untuk meningkatkan kualitas gampông-gampông di mana ada kekurangan yang perlu pembenahan atau pembangunan, ini segera kita laksanakan. Jadi, bék na paké-paké lam gampông. Pat nyang kureueng tapupat. Ya, ata nyang raya-raya bak tapubeut, tapubeut, bék meucuku piléh gampông siblah. Nyang ka ubeut dak jeuet tapeugadôh lah, tapeugadôh jih keudeh, tameugét-gét. Ngahi bacut geutanyoe ureuëng Aceh, bék saban that ngon gob. Gob keudeh hana buet tu jak demo-demo nyan. Peureuté awak hana keureuja tu. Buet han sapeue tai duek-duek keudroe bak warong nyan. Péng pita. Nyan cit preh-preh awak nyan. 3 minggu meuseu hana keugiatan sapeue, ikheun sabe keudroe-droe peureuté hana buet. Hana awak peugah-peugah demo deh. Ya, ipreh-preh awak nyan, ya. Sabab engkoh demo teuh, ibu-ibu saboh bungkôh, ibi péng 50 ribèe, nyang keunyan buet. Hana buet. Itanyoe Aceh, bak KTP, meunyoe gohlom na keureuja, gohlom meukawen, teutap ituléh pekerjaan wiraswasta. Nyan wiraswasta kon na buet swasta, berarti hana buet teupeu nyan. Berarti mantong gob ituléh pekerjaan wiraswasta. Meunyoe peumuda bak gob, dia teutuléh pekerjaan tok demo. Jeulaih saja tukang-tukang demo. Jadi, bék tacontoh, nyang kon-kon bék contoh, kubah cara meutuwah. Ya, ban beujeuet keu peulajaran. Jadi, peugét peurayaan Maulid nyang lagée nyoe rupa adalah untuk hijrah. Nyan tujuan utama hijrah. Daripada kebiasaan yang tidak baik, yang tidak disokong oleh syariat, leubeh-leubeh watée taneupeucocok ngon akhlak Rasulullah, nyoe iplueng. Berarti ka jeuet keubah, hijrahlah kepada yang lebih baik kiranya. Jadi, nalah peukheun saboh beuntuk perubahan. Oh, berarti lheueh peugét maulid thon nyoe na hai perubahan rayeuk that. Maka ukeue leubeh rayeuk lom tagalang dana untuk tapeugét beuraya lom. Bila peureulée peugét dakwah lhée uroe lhée malam lagée di Aceh Timu nyan. Hei, ju dai-dai kondang nyang terkenal nyan. Wah, Abdul Somad. Beda Abdul Somad ngon Teungku Putéh, beda. Aneuk teutrok Abdul Somad neugera aju kan, teutrok Abdul Somad nyan kon dumnoe ureuëng. Kon dumnoe. Toh aneuk miet cirek ja. Acara Teungku Abdul Somad poh 6 suboh umpamanya kan. Nyan poh 3 beungoh nyang ka trok ureuëng dong tunai-tunai trok. Nyan ban. Meunyoe Teungku Putéh nyoe ka geuék dawa lé mantong preue di ureuëng, kok jan teumpat dum, mana ada trok ureuëng. Kan beda kualitas, beda kuantitas kan, ya wajar lah. Krek-krek balong meunan. Meuseu keudeh Teungku Putéh hana kendaraan kan? Hana kendaraan Teungku Putéh. Ngon peue jak meunoe? Ngon moto bak jalan. Ya cok lah ngon becak gampông nyoe nan. Jadi nyoe Abdul Somad teutap ngon Alphard. Ngon Alphard moto ya tu lumboi sa lom, kon jelek-jelek. Ya menurut ileumé. Menurut ileumé, oh nan kemampuan, oh nan teuh kualitas geutanyoe, oh nan nyoe. Jadi bèk that jeuet masalah. Beliau seorang ulama, ulama besar lom, kon jelek-jelek nyan ka Abdul Somad nyan. Oh geutanyoe Teungku Peuteun. Tahu hal lupa. Lah na keu undang keunoe geumpang, na keu turing Teungku Putéh. Ka meudah penasaran Teungku Putéh kiban? Hana lé? Penasaran Teungku Putéh, sabab nan putéh ureuëng kok ijo. Nyan adalah sebuah lakab nama kamoe bak dayah jameun thon 1908. Jadi lôn peugah nyang di bacut. Nyoe tanyoe ka jula tameulai dakwah nyoe. Jadi meunyoe jula tameulai bagah treun. Nyang nan. Lôn peugah nyoe lé bacut bagah-bagah. Jameun lam dayah, keubeutulan lôn tuan galak peugah haba, jadi diangkatlah sebagai ketua muhadharah. Ketua muhadharah tanggong jaweueb taubahnya lagée teungku imum syik masjid. Meunyoe na berhalangan khatib, yang bertanggung jawab teungku imum syik, teungku khatib. Maka gobnyan lah yang menggantikan. Meunan cit posisi ketua muhadharah. Jadi ketika na peserta yang tidak berhadir atau berhalangan, nyoe nyang pengganto tetap ganto lé ketua untuk menutupi kekurangan daripada acara tersebut. Jadi, gaki kamoe watée berhalangan nyan, hana tho ék teudong acara. Ni ék pimpinan dayah kamoe watée nyan, Ayah Ibrahim ureuëng Matang Kuli. Neukheun lé beliau, "Nyoe ho ka ketua muhadharah. Teungku Putéh ék keunoe ganto." Jadi nyan phon menyebut nan nyan, ilôn hana meurasa Teungku Putéh. Hana meurasa, ka hana lôn ék-ék. Kheun lé ngon lôn tuan bak ateueh balée kamoe teungoh duek-duek. "Hai gurée, neutôp acara bèk peukheun, bèk lubang nyan, bèk tutôp nyan, ci tôp lé, beu-beu jih tu." Lôn peugah, tanyoe hana neuhôi, hana neudeungoe geuhôi lé pimpinan Teungku Putéh. Lôn kon Teungku Putéh. Hana meurasa droeneuh dudoe noe jai nyoe santri nyang paleng putéh kon droeneuh. Keududoe teuingat lôn keu nyoe cit nyang meunan. Lôn ék lah, ban ka lôn ék, man saboh dayah aju meuseubut nan inan Teungku Putéh, ka kidang sampoe uroe nyoe. Nyan, nyan ka glak. Nyang keudua RK, RK nyan adalah singkatan dari kepanjangan nama abi lôn tuan, ureuëng Syiek Agam. Itu berasal daripada India jameun, neuhijrah keunoe u Aceh lewat na padum-padum boh persoalan ataupun hidayah Allah lewat peukheun lumpoe, neuplueng keunoe u Aceh, neutamong Islam, dua ngon umi ulôn tuan sama-sama ureuëng India. Lheueh neumeunikah inoe, neubeuet inoe bak ulama Aceh, sehingga menjadilah seorang dai. Trép that-that gohlom lahé lôn tuan jameun nyan. Masa-masa Soeharto menjabat presiden jameun. Ya, jadi RK nyan adalah sebuah singkatan dari kepanjangan nama Rajkumar. Jadi neukheun lé Abu di Blang Bladeh, nyak meunyoe ka taseutôt jeujak ayah, maka Teungku Putéh nyan boh RK nyan bak ujong, mangat bèk gadôh silsilah keturunan. Nyan bèk-bèk, han teungoh di teungoh hana mampu peugah. Nyan, meunan nyan ka akan pat lé. Jinoe untuk talanjutkan acara geutanyoe, yaitu tameuseulaweuet lé keupada Rasulullah untuk keubeurkatan, na beurkah dalam acara dakwah malam nyoe. Jeuet tameuseulaweuet mi sigoe, tapi tameuseulaweuet beumeusigoe ramé-ramé, meunyoe ilôn cit trok ka na abéh, meusambong aju-aju nyoe. Ya, jadi sama-sama tameuseulaweuet bèk neukeubah lôn sidroe. Nyan ban. Salatullah wa salam, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Sidroe lom. Na neukheun. Lôn watèe lôn kheun hana lôn deungoe peue nyang lôn kheun. Watèe lôn kheun lôn deungoe nyang droeneuh kheun. Sehingga watèe lôn kheun nyan hana lôn deungoe sapeue, berarti hana neukheun. Droeneuh hana neukheun. Nyang neudeungoe soe kheun? Tameuseulaweuet ramé-ramé, droeneuh watèe meuseulaweuet ramé-ramé, watèe meulagu ramé-ramé. Watèe meuseulaweuet sidroe, watèe meulagu ramé-ramé, bèk meubalek-balek. Watèe tameulagu ramé-ramé, meuseulaweuet ka hana ureueng. Jinoe meunyoe tanyoe cinta keupada syair-syair lagu, itanyong lé ureueng jeuet meulagu teungku dalam Islam, jeuet. Ha? Jeuet. Jeuet meulagu dalam Islam, dalam syariat tanyoe jeuet meulagu, jeuet. Asalkan lagu nyang takheun, syair-syair nyang takheun beuna makna. Contohnya lagu cupo tanyoe jameun, lagu jameun. Bila Izrail datang memanggil jasad terbujur di pembaringan. Nyan lagèe-lagèe nyan contoh kecil untuk lôn peugah. Nyang kira-kira hana manfaat, nyan hanjeuet. Contoh, peue nyang teungoh marak, nyang ka leupah, Cinta Satu Malam. Peue lom lagu-lagu sakét goe, nyan dan teupeu-teupeu. Nyan nyang hana-hana manfaat, teutap teungoh bermasalah. Taböh-böh su bak teumpat nyang bisa melalaikan hati. Ya, ban. Saboh teuk nyang teungoh marak uroe nyoe, boh até gadôh. Boh até hana lé kabeh gadôh tu. Jadi, tanyoe abang-abang nyang peureulèe boh até ka saba-saba lah, dang-dang meurumpok. Pane jeuet keu lagu nyan. Tarék lé nenek moyang nyoe, boh até gadôh alèh ho. Nyan ikheun nyan cit tanyong bak jih nyan, dah boh até nyan. Pane turi. Ladôm aneuk miet muboh droe gohlom koh, peue boh até. Aneuk miet, droe na kheun nyan galak that. Aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet cirét nyan. Maka bergemarlah untuk berselawat. Beuseunang até, teubeuteuha pikeran-pikeran teuh bak tameuseulaweuet, taingat keupada Rasulullah. Nyan nyang neuanjurkan. Ataupun ngon bahasa laén meunoe, Umi, andai kata tanyoe kan han ék taböh lagu. Dalam kehidupan tanyoe han ék taböh-böh lagu. Lagu memang ka menghantui atau ka meurasuk keupada lam jiwa tanyoe nyan han ék taböh lé lagu. Maka taingat laju irama lagu nyang galak tanyoe nyan nyang pakiban. Kiban irama lagu nyang galak tanyoe nyan. Umpamanya, umpama jih lagu India nyang hana abéh galak teuh lom. Han ék taböh, galak nyan han ék taböh, beutôi-beutôi galak. Keutimbang tameulagu India, tacok irama jih. Irama lagu India, syair jih gantikan dengan berselawat kepada Rasulullah. Nyang meunan saran. Jeuet nyoe. Jeuet. Contoh. Maulaya shalli, maulaya shalli wa sallim daiman abada, daiman abada. Nyan contoh, bèk neupreh hana lé. Contoh meunan, miseu lagu nyan galak teutap umpama tacok irama jih meunan tameuseulaweuet. Ha, jadi tanyoe teutap pada rahmat Allah nyang han pernah putôh ketika sabe-sabe taucapkan salawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, takdim penghormatan terakhir yaitu kepada droeneuh umi dan ayah, gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée nyang na neupeudong dayah di seputaran desa nyoe atau desa tetangga, baik pimpinan balai pengajian ataupun pimpinan dayah pada umumnya, ban bandum mulia droeneuh nyan mi neusayang kepada gurée-gurée geutanyoe, karena merekalah sinambong daripada alim ulama dan tegaknya agama Allah trok sampai pelosok desa uroe nyoe.